may sabaket iti barangay 14 di tangay San Nicolas kapkabilin ti kaanakan na la apo na mo deti o inte man amo enti deti detalye naman ipo di tangay San Nicolas, Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impaka mo ni Kapitan Brian Kasabay iti barangay 14 San Gregorio, San Nicolas, Ilocos Norte anang malmaltrato manen ti agtawen 70 a baket babaen iti kaanakan na amang tartaraken kenkwana nga agtawen ti 50 ket 3 iti video nga impatulod da ditoy IFM News ket kugtar ken pungot aging gana ana ipaidda ti baket ti may matangan edinto tadi may sa video ket pasaken black eye tinapasaran ti baket kuna ti kapitan ana kapagsango dagitoyan kan ada ti kasuratan ana arami asaan kuman ang madangdangaran ti baket. Imbatad ti kapitan ano pa'y adati kastoy o panagsasarita dan ket inulit manin ti maseknan amal tartuen ti baket. Nakigtutak sir at pagamuman ti imbagada ang tawag da nga kastimot dito yung kunada permi mo tinamnamayan ni manang judi ka ni Antinaling kunada di ka man ipakita di picture kanyak sir nakigtutak permi nga awak sir, so di tinawagak di konsel tayo, banda hinita, so dati in report da, na biniling ko dat awanak ka dita sir. Awanak hindi dita. In report da, napandan sa kinapanda hinita sir. At nagsasarita da, may samot digiti apong taga DSWD. Kita sarita dito yung masakman sir, dito yung nangdangran, nakaanakan na. Tinagpeso na sir, hindi tinapalabas nga mayo adaman ko na idin reklamo man idin sir napampay di apo nga pan nakabagi kilintag kan TBSWD di nagaramid kinasarita dito ng kabkabil man nakaanakan na idin sir nagaramid kami kasuratan hindi iso dito inganat at dati lang nga nagkari iso nga dinan ulitan pa dito nga inaramid na dagsangasa tayo nulit na matmalin sir dito yung aramid sir ang sama ta na ramid hanan na sinbang di ba nagpampanunot na dito pati kami sir ti napagsasaritaan mi dito yung pamayan i-monitor mi kasi nagpeso na sir di pa may nag-report kay king kami ti Bausitat ta at konsehala ngayon na pa ng monitor itang aldaw. Mainaig iti daytoy ket addan ti sidong iti Barangay Protection Program ti baket tapno di kas tagat saan isu na masagsagid babaen tinang maltrato ken kuana akaanakan na ken sabalin timang taraken ken kuana. Pasigurado ni Kapitan Kasabay ang magunod metlaeng ti baket iti nadakamat a hustisya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak, RMN.